¿Escucháis eso? Eso es el sonido de las mañanas en Japón. Las cigarras y los coches. Concretamente aquí. A las puertas de este colegio es donde más se escuchan las putas cigarras. Lo curioso es que viven muy poco. No viven apenas ni una semana, me parece que es. Pero joder, se tienen que reproducir a gallas. Porque todos los putos días, desde junio, todos los días, ese puto ruido. En el mismo sitio. Si me dijeras, bueno, pues es que los hay en otros sitios, pero no. En las mismas zonas. Y nada, hoy venía a hablaros de esto, de las cigarras. Y de cómo es un día yendo a clase aquí en Japón. Porque bueno, sí, yo antes de venir, siempre me preguntaba, ¿y cómo cojones será? Levantarte y tener que madrugar para ir. Pues bueno, hoy ya por lo pronto voy tarde. Pero no pasa nada, la felicidad. Más cigarras. Si encuentro una, os la podría enseñar, pero no. Se esconden las jodidas. Y son muy difíciles de pillar. Así que nada, vamos para la estación y ahora nos vemos en el tren. Y aquí estamos en la estación. Y ahora de camino a Nagai. Así que vamos para allá. Y aquí estamos en el tren. ¿Y cómo es un tren en Japón? Es algo así. Y con una pantallita muy bonita de arriba, que ahora os enseñaré, donde tienes todas las estaciones. Así que vamos a verla. Ahí vemos la pantalla donde nos cuentan en coreano, en chino y en japonés. Debería de ponerlo en romaji. Venga. Primero en hiragana y ahora ahí está en romaji. Y nos ponen todas las estaciones, con lo cual bastante sencillo para cualquiera que quiera venir de turisteo y no tenga ni idea de japonés. Y luego pues la tele con anuncios y otras cosas por ahí. Ya salimos de la estación y enseguida llegaremos. Una de las ventajas que tiene esta escuela es que está muy cerca de la estación de JR, aquí en Nagai, así que mecha vendida yo. Nada, otro alumno que llega tarde, igual que yo. Empieza bien la cosa. Es aquí el pachinko, que tantas veces toco los cojones durante la noche. Y ahora para adentro.はい。 終了証書ルベン殿、あなたは2017年4月から2017年8月まで香港に在学し、初中期の課程を修了したことを証します。2017年8月31日、西岸日本語学校校長今川秀夫、どうぞ。ありがとうございます。じゃあ2人で写真を撮りましょう。よかったね。1、2、3。はい、OK です。はい。あとこちらが副賞の水筒と、あと中にサポーターズの報告とアルバムが入っています。はいはい。ではルネさんから一言皆さんにお願いします。ちょっと待って、はい。こっちがある。メモがありますね。はい。
読まないといけないけど。村尾先あ、村沢先生、村沢先生でした。いや、もう私こっちで。はい、お願いします。生。はい、皆さんおはようございます。6ヶ月間ありがとうございました。日本での生活はとても楽しかったです。悪いこともあったけど、超な経験ができました。僕はこの大切な思い出と一緒にスペインに帰ります。もし僕に会いたくなったら、ソーシャルネットワークを見てください。そして僕は来年の3月に、ワーキングホリデーのビザで日本に戻ってくるつもりです。でも僕は名古屋に住むつもりです。スペインにいる間は自分で漢字勉強を頑張ります。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。では、校長先生からお話をお願いします。はい。ルベンの場合は6ヶ月ということで短い期間でした。しかし日本語っていうのはやっぱりね、日本語で継続は力なり、続けるということは、実力をつけるということですから、今ルベンが言ったようにスペインに帰っても毎日漢字を練習する、それを続けておけば何年か後にはルベンの日本語能力というのは高いレベルになっているということで、毎日日本語を勉強するということを頑張ってもらいたいと思います。日本語を勉強するということはここの学校にいている間だけの目標ではなくて、君たちが死ぬまで一生、ね、何十年間、70年か80年か90年か知りませんが、その長い間の目標ですから、日々、毎日ちょっとずつでいいから頑張っていっていただきたいと思います。学校で勉強するというのは人生で何度もありません。この学校で6ヶ月、ルベンの場合は勉強しましたけど、それは何度もできることではありません。学校で勉強しなくても自分で勉強するということがこれからのルベンが上達するかどうかの分かれ道だと思います。ぜひとも頑張って将来はネイティブな日本語が喋れるように頑張っていただきたいと思います。ご苦労様でした。はい、以上です。谷間先生。はいですよ。はい。皆さんはこのルベンだけでなくてこのクラス、ずっと一緒にこのクラスで勉強しました。日本語ね。それで大切なのはこれから以後ね、どのように日本語を勉強したらいいのかっていうこともこう考えるよ。で、その学校で学ぶだけが日本語の勉強ではなくて、実際その日本人と喋ったり、あるいはその日本語を使って仕事をするという場合はもっともっと日本語が必要ね。したがってその学校の外で本当に役に立つ日本語、これが本物の日本語ね。したがってそのためにはやっぱり上手に勉強しないといけないんで、だから毎日学校でその日本語を習うだけではなくて、どうすれば自分にとってもっと上手に日本語が話せるようになるのかという、そういう方法を見つけるということも重要です。そういうことも考えてこれから生活してください。じゃあ私の話終わります。ありがとうございます。じゃあルベンさんはなんかよくいつも授業の時に質問とかたくさんしてくれて、すごく熱心に授業を受けてくれてたなっていう気がします。休み時間になったらちょっとヘラヘラヘラってなるかもしれませんけれども、本当に日本語が好きなんだなっていうことが感じました。なので、スペインに帰ってからもその気持ちを忘れずに一生懸命日本語を漢字勉強して、そしてまた日本に帰ってきてください。はい、はい、ありがとうございます、先生。ありがとうございます。
私はこのクラスに、短い時間皆さん勉強に一緒に勉強できる、けど楽しかったです。ルベンさんがルベンさんだけではなくて、皆さん一緒に勉強してくれてありがとうございます。いいスピーチだよ。ルベさん、元気で頑張ってください。ルベンさん、来年、日本へ帰るときは、ここで、戻ってきてください。はい。